Дӕсӕм марты нысан кӕнынц курдиатджындӕр гоймӕгтӕй сӕ иуы райгуырды бон. Галаты Барисыл ацы аз ӕххӕст кӕны 135 азы. Уый цытӕн йӕ номыл хӕдзар-музейы уагъд ӕрцыд мысӕн изӕр. Дзырдтой генийы цардыл, йӕ курдиатыл. Изӕры хайад райстой горӕты ӕстӕм сабидоны хъомылгӕнджытӕ ӕмӕ Хуссар Ирыстоны бирӕпрофилон колледжы студенттӕ сӕ ахуыргӕнджытимӕ. Уагъд сын ӕрцыд экскурси, уыдон базыдтой Галаты Барисы цардӕй бирӕ ногдзинӕдтӕ. Мадзал рауад хъарм ӕмӕ цымыдисон. Колледжы студенттӕ ӕрӕмбырдуӕвджытӕн сыххӕст кодтой зарджытӕ ӕмӕ бакастысты сӕхи фыст ӕмдзӕвгӕтӕ. Нӕ мӕдты удмӕ рыст, ӕрвыст вӕййы хъысмӕтӕй, йӕ буц хъӕбултыл тыхст, ӕнӕнхъӕлӕджы мӕтӕй. Сӕ иу цӕссыг дӕр раст йӕ риуы кард ныссадзы, ӕнкъард цӕстыты каст стыр хъӕдгом ныууадзы. Банысан кӕнын хъӕуы дӕр ӕмӕ ма ацы мысӕн изӕр кӕй уыд Гӕбӕраты Никъалайы 100 азы сыххӕстыл номарӕны изӕр дӕр. Ӕвзагзонӕг, патриот, стыр курдиаты хицау ӕмӕ хорз бинойнаг афтӕмӕй баззад Гӕбӕраты Никъалайы ном Ирыстоны историйы. Никъала стыр хайбавӕрд бахаста ирон ӕвзагзонынадмӕ. Ӕмбарынгӕнӕн дзырдуаты фыццаг томы рацыд ӕппӕт Ирыстонӕн дӕр у ахсджиаг цау. Хотелось бы, пользуясь случаем, как бы такое пожелание, хотелось бы, чтобы вот эти издания, которые очень ценные, это толковый словарь Гапарата Николая Соновича, чтобы эти книги издавались из поколения в поколение, потому что очень много желающих приобрести словари, толковые словари. Ахӕм номарӕн изӕртӕ хъуамӕ уагъд цӕуой ӕрвылкъуыри дӕр, цӕмӕй фӕсивӕд ма рох кӕной ӕмӕ зоной ахӕм ахсджиаг гоймӕгты царды фӕндӕгтӕ. Кокойты Анжела, Гайты Анна, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон.